Суратул ФатихӀалъул хӀакъалъулъ цӀакъ гӀемераб хиралъаби рехсон буго. Имам ГӀали, радияллагьу гӀангьу, гьес абулеб буго: «لو أقبلنا على سورة الفاتحة», Суратул ФатихӀаялде руссанани, гьелъул баян гьабун, гьелъул кинаниги балъголъаби, тафсирал рехсон, 70 варани цӀураб тӀахьал гьарулел гьелъул хӀакъалъулъин абун. ГьедагӀанги жиб кӀудияб буго. Ва гьеб Суратул ФатихӀаялдаги жанила цохӀо «إياك نعبد وإياك نستعين» абураб аяталда жаниб бугила. Гьеб «إياك نعبد وإياك نستعين»алда жаниб тӀубарал тӀахьал хъван руго цохӀо гьелда тӀаде гӀалимзабаца. Ва гьеб кколаро нилъеца цохӀо какилъги, цоги бакӀалдаги цӀалулаха нилъеца, ФатихӀа рехула, киго жоги гьабула, дугӀаги гьабула, цоги гьабула. Гьеб кколаро цохӀо абулеб рагӀабилъун. ГӀицӀго гьеб рагӀабилъун гьеб букӀине кколаро. Гьеб букӀине ккола нилъер убеждениелъун, гӀакъидалъун, цинги ахлакълъун, тарбиялъун, гӀилмулъун. КигӀан нилъеца байбихьун, масала, алиф ламаласан байбихьун суратул Къул агӀузу бираббин насал щвезегӀан дуца тӀубар Къуръан цӀаланиги, гьеб дур как рикӀкӀунаро суратул ФатихӀа гьечӀонани. ТавхӀид, гӀилму тавхӀид, гӀакъида, дуца Аллагьасулгун кинан связь кквезе кколей, мун кинав ихлас, ракӀ бацӀцӀадго Аллагьасе гурони жинца гӀибадат гьабуларелъун вукӀине. Нилъеца цохӀо кӀалалъ абун гуро, ай нилъее Къуръан буго гьаб рекӀелъ биччазе.